österreichische Literatur. Ein wunderschöner Mix mit Chansons, mit Literatur, mit Lyrik, mit Prosa. Schön, dass Sie da sind. Lehnen Sie sich zurück, genießen Sie diesen Abend. Er wird Sie sicher entzünden. Pour den Reichsfürsten Franz Joseph von Dietrichstein, Compagnie d'été et par mariage au clan Gallas. 1952, c'est l'État français qui l'a acheté et cette année, c'était vendu. Maman, ma bouche, tu touches mes cheveux, mon visage, tu me parles, tu me touches, me lances un coup d'œil. Une fois de plus, tu ne me touches pas, ne me touches plus. Kommen wir in den Frühling. März. Ende des Winters, Nase platt gedrückt, hinter der Scheibe, aber wohlauf der Frühling. Mars, fin de l'hiver, le nez aplati, derrière la vitre, mais debout. Das Licht weist. Sprachinsel. Wenn der Alltag gar zu schwer auf ihren Schultern lastet, da nimmt sie Federkiel und Stift, fährt Linien aufs Papier, lässt Wünsche purzeln aus verborgenen Wegen in Welten, die von innen kommen, lässt Gefühle sich erheben in wolkenreiche Sprache und badet dann darinnen voll Lust und Fantasie. Nimm eine Prise da und dort und schwingt sich auf in andere Sphären. Die Insel, die sie so geboren ist, Zufluchtsort und Kraft. Kommt sie zurück von solchen Wegen, kann kommen, was da will. Sie trägt es gern mit Fasson, verschmitzt, auch still, da wissend, welch Lande auf sie warten. La lune blanche luit dans les bois. De chaque branche part une voix sous la ramie. Oh, bien aimé. Les temps reflètent, profond miroir, la silhouette du sang, le noir où le vent pleure. Rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament que l'astre irise. C'est l'heure exquise. Der weiße Mond. Der weiße Mond glänzt durch den Wald. Von jedem Ast schwingt eine Stimme durch das Laub. O Geliebte! Der Teich, ein tiefer Spiegel, wirft die Silhouette der schwarzen Weide zurück, wo der Wind weint. Lasst uns träumen, das ist die Stunde. Eine große und zärtliche Ruhe scheint vom Himmel herabzusteigen. Die Sterne glitzern. Das ist die auserlesene Stunde, spricht die junge Frau mit rotem Haar, von seiner Unschuld angezogen zum blonden Mädchen, leis und zärtlich diese Worte. Saft, der steigt und Blüte, die treibt. Dein junges Dasein ist ein grüner Hain. Lass meine Finger streifen durch das Moos, wo die Rosenknospe leuchtet. Lass mich im hellen Gras die Tropfen Taues trinken, die deine zarte Blüte netzen, damit die Freude, meine Liebe, auf deiner reinen Stirn erstrahle, wie Morgenrot im Zaghaft. Es wird ein heller Tag im Sommer sein, die große Sonne mit meiner Freude im Bund wird inmitten von Satin und Seide
deine kostbare Schönheit noch vermehren. Der tiefblaue Himmel, ein hohes Zelt, mit den langen, prächtigen Falten über unsere Stirnen wogen, die bleich sein werden vor Glück und Erwartung. Und wenn der Abend kommen wird mit sanfter Luft, in deinen Schleiern zärtlich spielen, werden die Sterne uns friedvoll und gütig betrachten und lächeln über unseren Mut. Schriften der großen Denker. Was ist dabei herausgekommen? Na, schlecht hat sie gesehen. So schlecht, dass sie nicht einmal mehr das Grab ihres Mannes gefunden hat. Da ist sie aufs Grab gegangen, hat es nicht gefunden, hat sie zum Friedhofsgärtner gesagt, bitte schön, wo ist denn das Grab Nummer 17, Reihe 13, Gruppe 4? Hat der Friedhofsgärtner gesagt, na das haben wir schon gern, zuerst ausgegraben, dann immer eine finden. Also ich schenke dir die ganze Philosophie. Ich frage mich immer, was sagt der Hausverstand? Na, das sagt dann die ganze Zeit die Werbung. Du Jen, ich lasse mich doch nicht von der Werbung beeindrucken. Der Intellekt war jener Muskel, den ich stellte, als ich mich mit der Geisteswissenschaft vermählte. Dieser spröde Geliebte, ja, also die Geisteswissenschaft, once in voll. Philosophie ich als mein Hauptfach mir erwählte und mir die Weisheit aus den Hirnwindungen schälte. Oh, ich weiß, warum ich nicht studiert habe. Es ward gelehret, dass im Dasein alles fließet. Also in Österreich der Tröpfelzieher. Sieht man an der Pensionsreform. Zuallererst dies Heraklit in Sprache gießet. Du willst Heraklit in Sprache gießen? Das ist doch lächerlich. Heraklit gießt man in Zement. Lass mich her, ich kenne mich besser aus. Das alles fließt, das ist für mich ein alter Hut. Doch, denn nach dem Wasserrohrbruch hatte ich kaum Mut noch. Die Theorie des Heraklit, die mag wohl richtig sein. Doch leuchtet das ohne Studium ein.
Voilà l'expression de foi que le comte Mondrian créa et révéla à tout jamais à lui cette harmonie, ce référent. Quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Chaque jour un peu plus, il y a le jazz qui s'installe. Alors la rage au cœur, la java fait la malle. C'est poussé sans bataille sous sa jupe fendue. Elle écrase sa coiffe et s'en va dans la rue. Quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Quand j'écoute Béa, un solo de batterie, v'là la java qui râle au nom de la patrie. Mais quand je crie bravo à l'accordéoniste, c'est le jazz qui m'engueule, me traitant de raciste. Quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Jazz et java copains, ça doit pouvoir se faire. Pour qu'il en soit ainsi, tiens, je partage en frère. Je donne au jazz mes pieds pour marquer son tempo. Et je donne à la java mes mains pour le bas de son dos. Et je donne à la java mes mains pour le bas de son dos. Ein wildes, poetisches Leben zu führen. Lacht mich nur aus, ich bleibe dabei. Ich bin lustvoll und frei, bin verwegen und gut. Ich schreibe und schüre die Glut jeden Tag immer neu. Auf den Wogen der Poesie balanciere ich, verliere mich, gewinne mich, entführe mich, befreie mich, entweihe mich jeden Tag immer neu. Toutes ces demoiselles, polies, polyvalentes et polygames, gardez parfois sa vers la croix qu'elle porte, croyez-le moi. Même sans joli vent d'une bonne étoile, se prennent-elles pour des dames? Dans la plus petite de mes poches, d'un coup je les renvoie. Bien que prétendantes, quand elles proposent de t'offrir toutes les joies des filles d'Ève et leurs premiers soupirs, pardonne-moi par Dieu, partie la clé du paradis, ce royaume artificiel qui tente un rémaudit. Cesse de leur compter fleurettes, accorde-toi la trêve, pour incarner l'homme rêvé de la femme de tes rêves, et non de toutes ces demoiselles polyvalentes et polygames. À toi de miser sur la promise, je t'en prie, jusqu'au firmament j'irai consulter les esprits. Étudier tout assidu leur doctrine sentimentale, l'éternelle séduction comme discipline fondamentale. Nulle école des femmes, même savante, n'y suffit, ne prône minutieuse l'art du désir assouvi de toutes ces demoiselles polyvalentes et polygames. Ta félicité de mes propres mains élaborées, un plaisir fou me prend de t'embrasser les pieds. Tant de dévotion, un ultime morceau du voile de la vie frugale de mon aïeul oriental, constamment contente de combler les moindres envies, déclarées à toute heure par son bon vivant de mari et toutes ces demoiselles polyvalentes.
À tes pieds, tes jambes paraissent tels deux troncs immenses, fiers de soutenir, de féconder ta superbe essence. Épanouissant le fruit de la passion qui germe, cet enfant à naître, laisse-moi le porter jusqu'à terme. Ton image masculine, compassive, me tiendra, compagnie dans les nuits sombres où tu t'en iras, chez toutes ces demoiselles polyvalentes. De te savoir à moi toute seule, voilà le vrai défi. À nous galantes fidèles de baisser le niveau de la jalousie. Fuyons l'éclat éblouissant, insoutenable et trompeur, qui nous trouble tant la vue et notre âme qui se meurt. Pour ne plus différer les chérubins des mômes communs, maintes fausses notes s'élèvent des sirènes en air malsain. Et de toutes ces demoiselles polyvalentes et polygames, gammées parfois s'avère la croix qu'elles portent, croyez-le moi. Même sans joli vent d'une bonne étoile, se prennent-elles pour des dames. Dans la plus petite de mes poches, d'un coup, je les renvoie. Man kann es nicht übersetzen, weil es geht ein Wortspiel und das funktioniert nur in Französisch. Dans un bar. Tu viens avec moi pour boire un coup. Hélas, tu te trompes. Tu touches mon genou. Mais tu as dit, tu acceptes le coup. Et maintenant, je caresse ton genou. Mon genou, tu caresses. Le coup, tu me laisses. Tu laisses mon genou. Autrement, je refuse le coup. Tu refuses le coup. Je ne caresse plus ton genou. Je te laisse, mon petit chou. Et je caresse ton cou. Jeder Handgriff im Leben kann Kreativität bedeuten und das macht unser Leben reich. Und ich wünsche Ihnen diesen Reichtum und hoffe, dass Sie ihn heute mitnehmen können. Glück, wenn die Kreativität an eure Tür klopft, dann lasst sie freudig ein. Die Seligkeit vom Himmel tropft und besser schmeckt als Wein. Wenn auch das Alter manchmal drückt, lasst eure Künste sich vertiefen. Und oft im Leben spät erst glückt, wozu euch Musen riefen. So wünsche ich euch die Zeit in Seligkeit und Glück, für Neues seid bereit. In Weisheit blickt zurück.